Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel LS Official. Nah, pada kesempatan kali ini saya habis beli lagi mystery box ya. Ya barang entah itu bekas atau baru, yang penting isinya surprise aja gitu. Ini bukan roti ya, ini cuma boxnya aja. Oke, langsung aja kita buka. Nah, ngomong-ngomong buat teman-teman yang baru gabung, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dan share sebanyak-banyaknya. Dan tonton juga videonya sampai kelar. Nah, ini dia. Bismillah. Mudah-mudahan isinya aman dan enggak zong. Yang pasti ini isinya pertamiaan dan perhobi mainan apapun itu. Yang penting isinya hobi lah. Ya, tentang hobi. Ini ngomong-ngomong, saya beli ini enggak mahal lah. Masih kisaran kurang lebih 1.000 ya. Wih. Semua. Oh, ini kosong. Ini kosong. Bener nggak sih isinya? Ini kit lumayan nih. Ini sekitar gope kalau baru atau 6 berapa, tapi nggak tahu nih, kayaknya kosong deh, cuma buku-buku doang. Skip aja ya kalau ini semua. DCR juga, tapi yang reguler kayaknya kosong juga ini. Ini sekitar 16 atau 170-an. Aduh, belum 1.000. Waduh, kebalik lagi nih kayaknya. Bok. Yo. Bismillah. Nah, ini bau-baunya segar nih. Nggak tahan nih. Kita buka. Sorry. Ini kalau dari luar nih kayaknya Tamiya ini. Tamiya emang sih judulnya Tamiya juga, tapi katanya ada yang lain juga. Pokoknya isinya mainan, tapi kebanyakan Tamiya. Kalau box dalamnya berantakan kayaknya. Wah, ini nih. Aduh. Ya kan? Mudah-mudahan sampai 1 juta biar balik modal, ya kan? Aku kasih dua mystery box lah.
Mystery box yang pasti-pasti aja. Ini katanya nggak ada jam. Tapi ini, racer box bro, racer box Tamiya, lumayan nih, 350-an nih. Alhamdulillah, racer box. Yuk buka. Panas dingin nih. Oke, dari atas ini kan ini bekas-bekasnya kali ya. Iya. Ini stabilizer ori oke. Ini ball cap juga ori oke. Ini gear set buat ini ya, buat double shaft ya. Ini yang torsi kalau saya bilang nih, tapi nggak tahu mana satunya nih. Aja. Ini brake, masih baru. Steady stay, masih baru juga. Baterai. Ini baterai masih baru nih. Ini maksudnya baru dipakai beberapa kali. Ini masih oke. Ini fully coiled ya. Belum ada countersunk, masih baru juga. Ini sejauh ini oke nih, keren. Ini Super X ya. Platform Super X. Aman, masih baru. Oke, ini settingan ini nih. Biasanya Super 2 ya atau SFM nih. Masih oke. Ini oke nih. Kunci shock. Obeng lumayan lah, lumayan. Ini kurang lebih nih peralatan kalau mau balap tuh. Ini countersunk juga oke, belum pada selek ya. Ini tiang buat roller stay. Sorry ya, kita lurusin. Terus ini kunci pas Tamiya oke. Ini spacer masih baru nih. Spacernya masih baru. Lumayan. Terus baut. Ini mas dempar pemberat, mas dempar lah. Grace ini atomic ya. Masih segel nih. Ya, masih segel lumayan baru nih. Belum di break in juga nih kayaknya. Ini spons ya, brake. Ini SMC, ini dari bawaan kitnya kayaknya. Nah. Ini oke, pengaman aja. Ini standar box nih DCR. Oh ini mungkin ya. Ini masih baru deh, belum pernah turun track. Alhamdulillah, mantep nih. Ajib bener. Udahlah, gak usah dicoba lah. Mesin udah ada tuh di mama. Next ke ini mobil mahal ini. Mahal.
juga belum dipakai nih. Iya, belum dipakai. Sip. Belum ada gores-goresnya. Boleh nih, mantap habis. Terus ke bawahnya ya baut-baut aja sih. Nih berantakan, baut-baut aja. Overall oke banget nih. Oke serius, ini 1 juta, 1,5 juta pun kayaknya berani nih. Tapi ya alhamdulillah, kita buka boxnya ya, kali aja ada sesuatu. Mudah-mudahan, kalau enggak juga nggak apa-apa sih. Ini udah puas banget nih. Nggak ada, bekas ininya aja nih, bekas stiker sama ininya aja. Apa sih? Nah, juga kayaknya nggak ada deh. Ya, nggak ada yang aneh-aneh, paling bekas-bekas ininya aja. Tapi lumayan nih, kit ini sesuatu banget. Nanti deh kita ini tuh buat teman-teman yang belum tahu nih, body ini tuh bisa di cross. Ini tuh bisa, ini DCR2 nih, ini DCR1. Ini bisa di selang-seling nih, setengah pakai ini, setengah pakai ini. Nah mungkin buat next aja ya. Oke, mungkin cukup sekian video dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa sholat 5 waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.